بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна доьшуш дара вай шайх Сулайман бин Насир Ӏалвани. 15-гӀа хьадис ду хӀара кху тӀера, дӀадахана долуш долу хьадисца догӀуш ду хӀара. ТӀаккха, وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. Ӏабдулла бин Ӏамрс дуьйцу, Алла реза хила царна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллахьан элча хезира шена олуш: من قتل دون ماله فهو شهيد. Шен даьхни лардеш кхелхинарг иза шахӀид ву аьлла. Кхечу хьадисехь деана, цхьа къонах пайхамарна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хаьттина: «Я Расулаллах, нагахь санна шегара даьхни хьадаккха гӀерташ цхьаъ вагӀахь, хӀун дан деза ша? Ма лолахь дӀа», аьлла элчано. «ДӀа ма ло ахь хьайн даьхни». «Я Расулаллах, цо шеца тӀом бахь, хӀун дан деза ша, шех латахь, цунна дуьхьал тӀом бе?» аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал вала цунна. Цул тӀаьхьа хаьттина оцу къонахчо: «Я Расулаллах, цо ша ваьхь, хӀун хир ду?» аьлча, «Цо хьо ваьхь, шахӀид хир ву хьох», аьлла пайхамаро. «Иза ша ваьхь, хӀун хир ду? Иза жоьжахатехь хир ву», аьлла. Иштта нехан хьакъ хьадаккха зуламанца чу иккхина волуш волу стаг, иза вийча, шариӀатехь чӀир яц цунна. Амма и веле хьалха деш бахьана ду, масалан, вен ца вуьйш, хьан чуваьлла волуш волу я хьоьгара даьхни хьадаккха гӀерташ хьуна новкъаца дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, ахь и кхеравича, масалан, човхавича, дӀагӀур валахь човхавина Ӏадвита веза ахь иза. Я хьайна гонахьа нах балахь, цаьрга орца даьккхича, уьш орцах бевр болуш балахь, орца даккха деза ахь иштта, даьхни хьадаккха гӀерташ бу хьайгара орцах довла аьлла хьайна, хезаш хьо тӀекхоччехь нах балахь. Амма иза цхьа а агӀо йоцуш, и вен ца вича, и кхин соцуш вацахь, хьан даьхни хьа ца даьккхича, и меттехь и стаг вен мегаш ду, и хьайн даьхни лардечахь цо хьо ваьхь, иза шахӀиди дарж ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.